Nuevo día. Quítate. No, quítate tú. Nuevo día en nuestro bellísimo mundo. Aquí con mi hermano, dos panes. Ah, ese es maíz. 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 Tenemos maíz. ¡Ay, ay, ay! ¡Un atentado! ¡Atentado! Oh my god. Oh my god. Ya va, míralo, ya va. Ya está. Ya perdió. Ay, arremangala la puja, sí. Arremangala la puja, no. Arremangala el ra. Ah, ese para los atentados. Muy bien, muy ingenioso. Esto para esta vaina. También sería muy ingenioso tapar esto. Listo, ingenioso a la machimbarra. Caerse para allá abajo. Es un precipicio. Por caso, si vienen los bichos estos, ¿cómo se llama? Los Enderman. Esa vaina, Enderman. Mírame. No, de la vida real. Yo quiero seguir. ¿Ah? Ay, no me duelen las orejitas. ¿Qué dijiste? Que... ¡Ay, chavo! Dios mío, me he salvado del coño. ¡Oh! Salté este bicho de aquí para acá. Papi, vamos a tapar esa vaina antes que vaya a caer uno ahí. Tápelo. Con esto. Ahí está. Ya ese hueco grande se sabe que se ve desde el... No, desde el más allá. Mira. Agárrate. Sí. Voy a echarle y cumplo logro. No, este árbol no me gustó por un coño. Oh. Se me ha jodido el pico. Uy, se vaina. Tenemos 1, 2, 3, 4. Me queda faltaría uno. No sé. ¡Listo! Voy a cumplir el logro. Vengan para acá. Ahí está. ¡Hurra! ¡Repoblación! Señores, ha crecido un tornero en el rancho Los Hermanos Locos. Please, loco. Yo vengo, voy a beber agua. Ya vengo. ¿Tienes una? ¿Cómo? ¿De tierra? Sí. Uno. Sí, pónselo por allí. Listo, ya, listo. ¿Sí te diste cuenta dónde, verdad? Sí. ¿Seguro? ¿Seguro? Ah, bueno. Ya vengo, voy a beber agua. ¡Agua! ¿Pero para qué? Si nosotros no nos va a hacer loco. 2000 años más tarde. Que tengo frío. El aire está haciendo un frío de tremendo. ¿Tiene frío? Ah, por cierto, regresado. Sí. Pues si no me lo dicen no me doy cuenta. Fue la razón. Bueno, Pero sigamos. tú no tenías un hueso. Ah, tú lo gastaste, ¿verdad? Sí, ya lo puse. Ah, mira, aquí, dale, aquí. No, quita. Hola. Ya no se necesita. Ok, vamos a seguir con nuestros planes. ¿Cuál era? ¿Hasta cuándo? Aquí dejaremos estas vacas. Ah, Daniel. Eva, ¿no puedes rellenar más acá? ¿Qué? ¿La bicha esta? Sí. Bueno, ¿por qué no? Y esa vaca la dejamos ahí. ¿Qué vamos a hacer nosotros? Ay, cuida vaca por arriba abajo. Ahí va, ahí sí, no, ahí van los Luego locos. hay que conseguir las coordenadas. Tranquilo, que en el video aparece. No mentira, hay que anotar las coordenadas. Pero... Listo, hasta eso es todo. Ok. Chara. ¡Listo! Estamos listos, carnal. ¿Por qué llora? Tiene cueva. Necesitas una cueva. Cuidado, pollo, te den el culo. ¿Dónde coño está? Mira, una caja de una bruja. Una casa de una bruja. ¿Dónde? Dime las coordenadas.
Solo sigue por donde estaba sembrando los palitos y ya. ¿Cuál? Muévase antes que la... ¿Dónde estabas sembrando tú los palitos? Tráete leche. Yo no tengo leche. Ay, tú tienes el balde. No jodas. Ah, ya te veo, ya te veo. Entre el norte y el este. Allá voy. Una casa, una bruja. Ah, esa no. Ah, sí. Cállala, coñazo de una vez. Esa no te va a pegar, esa se va con... ¿Le caigo yo a coñazo? Hágale. Cuidado, atrás. Ah, lo bueno es que iba por ti. Si no, Ahí va por ti. ahí va por mí. Dale, mátalo, no, hombre. Dale. Ahora, yo me encargo de la bruja. ¿Cómo? Deseenme suerte. Allá voy. Fue fácil. Listo. ¡Tenemos casa! Ay, ya deja de gritar. Ah. Tenemos casa nueva. Oye, sí. Oye, prendí los bombillos, listo. Puedes pasar. ¿Para qué destruiste la vaina? Quiero caramelo. Caramelo. Yo quiero chocolate. Chocolate, a comernos toda la casa viva. ¿El chocolate se come? Chocolate se come. El bloque de chocolate se come. Sí. Sí. No, mentira. Tú lo pones aquí y listo. Listo, tenemos chocolate. ¿Qué hay de bueno? Galleta, ta. Vamos a llevarnos a esta vaina, no. Listo. Está como que anocheciéndose, ¿no? Sí, vámonos. ¿Qué vaina fue esa? Tigre. Algo así, ¿eh? Ahí está. Epa, tengo azúcar. ¿Qué hago con ese azúcar? Es dañina, voy a sacarla. Listo, sacada. Sacada de mi vida. Se está haciendo de noche. Listo. Ah, ya está. Chamo, hemos durado más aquí, o yo. Cumple ese logro. Toma, ya sé. Ah, no. Ven, cumple el logro. ¿Cuál? El de la vaca. Sí, yo voy. Ese tenemos que completarlo y cuando los cerdos vuelan. Cuando los cerdos vuelan. En las vías, viaja por vagón por lo menos 1 kilómetro desde donde empezás. Requiere diamantes para ti, requiere diamantes. Ahí, listo, llegué a casa. Buenas noches. Tengo un trigo en la mano, le voy a dar su coñazo al que tenga un teléfono en la mano. Duérmenos, hombre, que ya amanece. Me va, que estoy cocinando. ¿Qué no ves? Estoy dormido, tengo los dos cerrados. Oh, wow. Oye, no sé cuando te por Creo que debemos dormir. Sí. El chat se ve puro logro se ve el chat. ¿Ah? Es que es la idea. Logro fundir un lingote de hierro, construir, ataca y destruir ¿qué? A un monstruo. ¡Duerme! No grites, que es peor. Listo, no joda. No. Joda, amaneció.
Tito, te trasnochaste. ¿Cuántas horas? ¿A qué hora te acostaste? Bueno, ni importa. I think that I found myself a cheerleader.